Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov tshua tsoom saib tsoom mloog sawv daws. Ntawm no kuv yog Suab Hmoob Nyab Laj TV. Nyob rau hnub no los yog tag kis no kuv yuav los tham ib tsab xov xwm kub kawg nkaus li, yog tshwm sim nyob rau yav yuav tsaus ntuj nag hmo hnub 14 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 lawm. Tsab xov xwm nws xws li hais txog tias tau muaj ob tug Hmoob Nyab Laj nyob rau yav qaum teb lub xeev Diam Npias, nws tau nrog rau ib co Nyab Laj ua ib nthwv laj luam, hais txog cov luam yeeb txhaum cai yam uas loj kawg nkaus li. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws nej soj qab kuv los tom no, kuv yuav piav seb lawv ho yog leej twg yuav tau ua laj luam loj npaum li cas thiab txaus ntshai npaum li cas. Los rau yav yuav tsaus ntuj hnub tim 14 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 no ces cov tub ceev xwm nyob rau lub xeev Kuam Npeeg thiaj tau tshaj tawm hais tias nyob rau lawv uas lub xeev no lawv cov tub ceev xwm no lawv tau ntes tau uas tsib tug neeg tau ua luam yeeb loj xov. Cov luam yeeb uas no yog cov luam yeeb uas pob zeb na, Nyab Laj hu ua ma túy đá no na, muaj loj xov yog 300 kilogram mus na, ntau kawg kiag li. Ua ntej ntawd ces nyob rau uas txoj kev uas quốc lộ 1A ntu uas mus dhau rau lub xav Đại Trạch, lub huyện Bố Trạch, xeev Quảng Bình, uas cov tub ceev xwm no lawv thiaj tau pom thiab ntes tau ib lub uas tsheb loj mang biển kiểm soát uas 34C06453, yog uas tus Theeb Vaj yug xyoo 1996 thiab uas tus Meem Hawj yug xyoo 2000. Ob tug no puav leej nyob rau lub Mường Chà, xeev Điện Biên. Ob tug no tau thauj cov yeeb tuaj rau, tuaj Điện Biên tuaj mus rau yav qab teb no na, tuaj mus rau nram miền Nam, yuav coj mus muag rau khu nram uas thành phố Hồ Chí Minh na. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws, raws li daim duab nej pom ntawm no yog ob tug kwv tij Hmoob uas nyob rau xeev Điện Biên lawv ntes tau thauj cov yeeb no na, muaj 300 kis lus yeeb pob zeb na, tau mag txhom lawm. Raws li uas cov xov xwm no lawv tshaj tawm hais tias tom qab lawv ntes tau lawv thiaj mus tshawb fawb nyob rau lub tsheb ces muaj 15 lub hnab tsaj ntim uas muaj 310 pob yeeb uas dawb, yog cov yeeb pob zeb na, loj xov cụ thể yog muaj 307 kilogram thiab nrog rau 300 lab nyiaj Nyab Laj. Ces uas cov neeg tau txhaum cai nyob rau no lawv kuj tau hais tias lawv uas ntiav thiab thauj cov yeeb no hauv cửa khẩu quốc tế uas Cầu Treo hauv lub xeev Hà Tĩnh coj los mus uas muag nyob rau lub thành phố Hồ Chí Minh no na. Ces daim duab nej pom ntawm no yog lub sij hawm thaum uas lawv cov tub ceev xwm lawv ntes tau lawv, lawv muab cov yeeb coj los mus suav thiab coj los mus luj saib nws muaj npaum li cas na. Ces nej kuj pom tau hais tias tib neeg tam sim no cov hluas nim no lawv ua luam yeeb heev kawg kiag li na, yeej ua tau txaus ntshai thiab loj tshaj plaws li kawg. Yog hais tias cov yeeb no coj mus muag tau ces lawv tej nyiaj ces yeej noj siv tsis tag li na, tiam sis tsis muaj hmoo es raug txhom lawm. Tom qab uas cov tub ceev xwm lawv uas tau los mus tshawb fawb ntxiv uas lub sij hawm thaum lawv ntes tau ob tug no ces lawv thiaj li tshawb fawb nrhiav rau ob tug Nyab Laj, ib tug yog uas Nguyễn Văn Thắng yug xyoo 1994, tus no nyob ntawm Thuận Thành, lub xeev Bắc Ninh, ho ib tug npe hu ua Đinh Ngọc Đô yug xyoo 1978, nyob ntawm uas Đắk Rông, Cư Rút hauv lub xeev Đắk Nông, ces lawv thiaj ntes ob tug no ntxiv thiab. Dhau li ntawd lawm lawv kuj nrhiav ib tug ntxiv uas yuav txhom ntxiv tom ntej no hu ua Hồ Văn Páo no na. Tus no yog Hmoob thiab hu ua Pov Hawj, yug xyoo 1974, tus no nyob ntawm Hòa Phong, huyện Crông Nông, tỉnh Đắk Lắk thiab. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws, nyob rau kuv tsab xov xwm hnub no kuv los tham txog Ob tug Hmoob Nyab Laj qaum teb tau ua laj luam yeeb yam txhaum cai uas loj kawg nkaus nrog rau cov Nyab Laj thiab tau ua nthwv luam yeeb zaum no loj tshaj plaws li. 300 kis lus yeeb dawb pob zeb ces yeej tsis yog tsawg, txoj sia ces yeej yog tuag lawm xwb, yeej tsis muaj hnub dim li na. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws thov tshaj tawm me ntsis lus rau ib tsoom Hmoob thoob plaws nyob rau hauv qab ntuj no hais tias txawm yus yuav ua neej txom nyem npaum twg zoo li cas los xij peem yus lam khwv raws yus lub dag zog yus lub peev xwm tau noj li cas yuav li ntawd. Tsuas yog yus muaj txoj sia nrog poj niam me nyuam nyob, nrog tej niam tej txiv tej kwv tej tij nyob mus txog hnub laus nkoos tag yus lub neej txoj sia xwb, qhov no yuav yog qhov zoo tshaj. Koj yuav muab koj txoj sia coj los mus pauv yam uas tsis tsim nyog yuav tseg poj niam me nyuam quaj ntsuag nyob rau tom qab li no, tseg kwv tseg tij li no ces yuav tsis tsim nyog ib zaug li. Nyob rau peb lub teb chaws Nyab Laj no ua ntu zus ob peb xyoos ze los no, ces peb cov Hmoob yeej raug txhom sib law liag ua ntu zus lawm xwb. Qhov no yog ib qho uas sawv daws yuav tsum tau thim xav, yuav tsum tau tu siab txawj ntshai thiab. Tshwj xeeb tshaj yog peb cov zos Hmoob nyob raws tus ciam teb Nplog teb, ces nej mus txog tej zos ces cov hluas cov txiv neej uas yuav txawj hais lus yuav txawj paub tab paub cai ces yeej tsis tshua muaj li lawm na. Cov no yeej yog cov uas raug txhom tag mus vim txoj kev ua luam yeeb, vim peb lub neej Hmoob txom nyem mus ua cov luam yaj yeeb no heev dhau lawm ces cov tib neeg peb cov Hmoob thiaj raug txhom ua ntu zus los lawm. Ces xyov tes nyob rau nram nkuaj chaw kaw ces peb cov Hmoob ces ntshe yeej yog ib nrab los yog nrab ntau lawm xwb ntag na. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws, nyob rau kuv tsab xov xwm hnub no tsuas los xaus li no xwb, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm lub caij nyoog, ua tsaug sawv daws.